Confuso, smarrito, spiegare di morire, che posti che sei, in te ne dimmi odio, parlare non posso, mi sento morire, parlare non posso, mi sento morire, mi sento morire, mi sento morire, mi sento morire. Due Capriccioso is due jonge musici, Egita e William. We spelen verrassende muziek voor stem en gitaar om jullie te vermaken.